Si keledai kemudian mengangguk. Ya, tentu saja. Orang tua adalah sosok yang pantas kita hormati dan kita cintai. Burung hantu kemudian bertanya lagi. Namun, apakah kamu selalu menghormati dan mendengarkan kata orang tuamu? Si keledai berpikir kembali dan menjawab pertanyaan burung hantu. Ya, sebagian waktu aku mendengarkannya, aku juga melakukannya. Tapi sebagian lagi mungkin tidak. Jawab si keledai. Tapi menghormati orang tua tidak boleh sebagian waktu saja. Kamu harus melakukannya selalu, baik dalam kebahagiaan maupun kesulitan hidup. Ujar burung hantu bijaksana itu.